Dans le village de Kado, entre poussière rouge et champs de coq, vivait Kenena, femme respectée mais silencieuse. Mariée depuis 10 ans à Tando, un forgeron droit et aimé, elle n'avait jamais porté d'enfant. Chaque année, les naissances s'enchaînaient autour d'elle, mais son ventre restait vide, aussi stérile que la terre morte. Pourtant, elle n'était pas malade. Les sages l'avaient examinée. Tando aussi. Rien n'expliquait leur malheur. Sauf peut-être, le destin. Chaque matin, avant que le soleil ne dore les toits, Kenena marchait jusqu'au baobab sacré, l'arbre des esprits. Là, agenouillée, elle parlait au vent, « Je ne veux pas de richesse. Je veux une voix qui m'appelle « maman ». Je veux une vie que je pourrais tenir. Même si ce n'est pas une vie comme les autres. Elle offrait noix, coquillages, perles. Rien ne changeait. Mais un soir, après sa prière, elle sentit un frisson remonter le long de sa colonne. L'air se figea. Le silence devint lourd. C'était comme si, quelque chose avait enfin répondu. Cette nuit-là, la lune n'apparaissait pas. La brise était absente. Un silence épais recouvrait Kado. Kenena était allongée, les yeux grands ouverts, écoutant le souffle régulier de Tando endormi. Puis soudain, une fraîcheur étrange traversa la case, comme si la mort elle-même passait. La flamme de la lampe vacilla. Et dans l'ombre, une vieille femme apparut. Elle était maigre comme un squelette, enveloppée dans un pagne rapiécé. Ses yeux étaient entièrement blancs. Sa voix, rauque, ne sortait pas vraiment de sa bouche, elle résonnait dans la pièce. « Tu m'as appelé pendant des lunes. Te voilà prête ? » Je veux un enfant, souffla Kenena. Alors prends cette graine. La vieille lui tendit une petite graine noire, brûlante au toucher. Ce que tu veux, tu l'auras. Mais souviens-toi, les enfants du silence ne viennent pas toujours de Dieu. Elle lui indiqua quoi faire, aller au fleuve à minuit, chercher l'eau noire, planter la graine dans le silence. Puis, sans bruit, elle disparut. Comme un rêve trop réel. Kenena, tremblante, tenait encore la graine, et son destin dans sa paume. Minuit. Le ciel était d'encre, sans lune ni étoile. Kenena marcha seule jusqu'au fleuve Silence, là où l'eau semblait morte. Elle trempa sa calebasse dans le courant sombre, et l'eau y entra comme une huile noire. Pas un bruit. Même les grenouilles avaient cessé de chanter. Une peur sourde l'envahit, mais elle continua. De retour chez elle, elle se rendit derrière sa case. La terre y était dure, craquelée par la sécheresse. Elle la mouilla avec cette eau étrange, puis planta la graine noire. Pendant un instant, rien. Puis la terre vibra. Faiblement. Le lendemain, à l'endroit exact, une fleur inconnue avait poussé. Rouge sang, avec des veines noires pulsantes. Les insectes lévitaient. Les oiseaux ne chantaient plus dans les environs. Kenena contempla la fleur. Une chaleur étrange se déployait autour d'elle. Elle posa la main sur son ventre, et sentit une pulsation. Ce n'était pas son cœur. « Est-ce que tu es déjà là ?» murmura-t-elle. Elle rentra sans dire un mot à Tando. Cette nuit-là, elle rêva d'un bébé, aux yeux noirs, immobile, qui l'observait sans cligner. Et à son réveil, elle savait. Elle était enceinte. Au fil des lunes, son ventre s'arrondit. Le village se réjouissait. Enfin, après tant d'années, Kenena portait la vie. Mais elle, au fond d'elle, savait que ce n'était pas une grossesse normale. Par moments, elle sentait l'enfant bouger avec une force inhumaine, comme s'il cognait contre ses côtes avec colère. Elle rêvait de racines enroulées dans ses entrailles, de visages sans peau. La nuit, elle transpirait. Le jour, elle ne parlait plus. Il est trop calme, disait-elle à Tando. C'est un bon signe, répondait-il. Mais il évitait son regard. Une nuit, elle se réveilla en hurlant. Elle avait vu un serpent noir sortir de son ventre et se transformer en bébé. Il est là, Tando. Il me regarde, de l'intérieur. Il voulut appeler un guérisseur. Elle refusa. Elle se souvenait des paroles de la vieille femme. Ce qu'elle avait planté n'était pas une graine de lumière. Mais malgré tout, elle attendait. Parce que son cœur, malgré la peur, voulait aimer.
Même si ce qu'elle portait n'était pas vraiment un enfant. C'était le fruit de sa prière. Et les prières ont toujours un prix. Le travail commença un matin sans soleil. Un vent glacial soufflait sur Kado-Kado, inhabituel pour cette saison. Kenena ne cria pas, ne saigna presque pas. L'enfant naquit en silence, glissant hors d'elle comme s'il connaissait le chemin. Il n'émit aucun son. Aucun cri. Il ouvrit les yeux, 2 abîmes d'encre noire. Il ne reflétait ni la lumière, ni l'amour, ni la peur. Juste le vide. Les femmes présentes reculèrent, figées. Une d'elles murmura, « Ce n'est pas un nouveau-né, c'est un ancien revenu. » Kenena, elle, resta muette. Elle sentait son cœur battre plus vite, mais son visage restait calme. Elle le tint dans ses bras, et dans son esprit résonna une voix, grave et lente, « Maman. Tu t'appelleras. » Moyo, souffla-t-elle. Tando entra, vit l'enfant, et pâlit. Il te ressemble. Mais ses yeux? Il ne clignait jamais. Il fixait. Il fouillait l'âme. Les animaux du village cessèrent de s'approcher de la case dès ce jour. Et la nuit, un froid surnaturel entrait doucement dans leur maison. Moyo dormait peu. Il observait. Et parfois, on aurait dit qu'il attendait quelque chose. Moyo grandissait, mais pas comme les autres enfants. Il ne babillait pas. Il récitait. À 6 mois, il se leva et marcha jusqu'au baobab. À 1 an, il parlait la langue des anciens morts. À 2 ans, il fixait les gens et récitait leurs secrets. Une femme, ayant perdu un enfant, le vit un jour pointer du doigt sa poitrine, « Ton cœur est brisé en 7 morceaux. Ton fils t'attend sous le fromager. » Elle s'évanouit. Le village commença à murmurer. Les enfants fuyaient sa présence. Les chiens aboyaient sans raison. Les poules mouraient si Moyo les effleurait. Kenena tentait de le défendre. Elle disait, « Il est différent, mais c'est mon fils. » Mais elle aussi, au fond d'elle, ressentait cette tension dans la maison. Moyo la regardait souvent la nuit. Sans cligner. Il semblait savoir des choses qu'il ne devait pas. Il parlait seul dans sa chambre. Et parfois, ce n'était pas sa voix qu'on entendait répondre. Les anciens vinrent la voir, « Ce garçon n'est pas né de nous. Tu as peut-être ouvert une porte, Kenena. » Elle serra Moyo dans ses bras. Elle l'aimait. Même si elle sentait que cet amour l'entraînait vers l'abîme. Tando n'en pouvait plus. Il devenait maigre. Silencieux. Il priait chaque soir en secret, versant de l'eau bénite dans les coins de la case. Moyo l'appelait « Père », mais son ton était froid, presque moqueur. Un jour, il lui demanda « Pourquoi n'as-tu pas de lumière en toi ?» Cette nuit-là, Tando fit un cauchemar, il se voyait enterré vivant, Moyo assis sur sa poitrine. Il se réveilla en sueur, tremblant. Le matin suivant, il s'agenouilla devant Kenena, « J'ai tout accepté. Ta stérilité. Ta prière. Mais ce que tu as mis au monde, m'arrache à moi-même. » C'est ton fils, murmura-t-elle. Non. C'est un rappel. Une dette. Un esprit habillé en chair. Il fit ses bagages. Il quitta le village sans se retourner. Kenena resta seule. Moyo, lui, s'approcha de la porte, la regarda se refermer lentement, puis dit, « Il reviendra. Pas comme tu veux. Mais il reviendra. » Elle frissonna. Ce jour-là, elle comprit, elle avait perdu un mari, mais gagné une malédiction. La maison devint un sanctuaire de silence et de froid. Moyo passait des heures assis, les yeux vers le ciel, immobile. Parfois, il s'arrêtait au bord de la rivière, parlant à l'eau comme à un vieil ami. Kenena le regardait de loin, le cœur brisé. Il ne riait jamais. Ne pleurait jamais. Il observait, comme un juge ancien enfermé dans un corps d'enfant. Une nuit, elle trouva des symboles dessinés sur le sol en cendres. Des cercles, des yeux, des silhouettes sans visage. Elle les effaça, terrifiée. Moyo entra et dit simplement, « Tu n'effaces pas ce que tu as semé, maman. » Elle tenta de faire venir un pasteur. Il ne trouva même pas le chemin du village. Son âne mourut sur la route.
Alors elle tenta une autre chose, elle fit bouillir des herbes toxiques, les mêla à du lait. Moyo but tout et sourit. Ce n'est pas comme ça qu'on se sépare de moi. Elle s'effondra au sol, pleurant. Il s'agenouilla à côté d'elle, caressa ses cheveux. Tu es ma mère. Et je suis ta part d'ombre. Tant que tu vis, je suis ici. Le lendemain, Kenena se leva avant le chant du coq. Elle s'habilla de blanc, attacha ses cheveux comme les veuves, et regarda Moyo dormir. Ou du moins, reposer. Elle ne savait jamais s'il dormait vraiment. Elle alla au baobab. Elle pleura. Elle cria. Elle invoqua tous les noms des ancêtres, frappa la terre. Reprenez ce que j'ai fait venir. Reprenez-le-moi. Mais aucun esprit ne répondit. Parce qu'aucun ne l'avait envoyé. Cette nuit-là, elle prépara une dernière boisson, faite de feuilles interdites et de pierres réduites en poudre. Elle la but elle-même cette fois. Pas pour tuer Moyo. Pour se tuer. Mais même la mort semblait avoir peur. Elle vomit du sang. S'évanouit. Et se réveilla, allongée, dans son lit, avec Moyo à ses côtés. Tu vois? Tu ne peux pas t'échapper. Tu m'as mise au monde. Et moi, je t'emmènerai, jusqu'au bout. Elle comprit que son sacrifice ne serait pas chimique. Il devait être total. Et définitif. Elle commença à préparer ses adieux. Car le seul moyen d'éteindre la malédiction, était de briser le fil qui la liait à lui. Le ciel était gris, couvert d'un voile immobile. Kenena se leva, prit son foulard, marcha jusqu'à la falaise de l'Est, là où les anciens allaient pour parler aux morts. Moyo la suivait à distance, en silence. Il semblait savoir. Arrivée au bord, elle se tourna vers lui. Pour la première fois, ses larmes coulaient librement. Je t'ai aimé, malgré tout. Mais tu n'étais pas à moi. Tu étais, ce que j'ai appelé dans ma faiblesse. Moyo ne pleura pas. Il répondit, avec une voix grave, presque adulte, tu m'as donné naissance. Je suis ta dette. Même en te perdant, je vivrai. Elle ferma les yeux. Et sauta. Le vent siffla. Le silence se fit. Et la poussière retomba. Moyo resta debout, regardant l'horizon, immobile. Puis il murmura, une mère ne meurt jamais. Elle change de forme. Depuis ce jour, au pied du baobab, les femmes sans enfants racontent qu'elles entendent, certaines nuits, une petite voix douce qui dit « Maman, veux-tu encore un enfant ?» Et certaines, répondent oui.